Leis tá mé ar an traein faoi láthair ag dul tríd Ourense agus tá an seocht absolutely intense an seo mar tá sé thart ar 35 Celsius agus tá mise ag barca eis rúf fécin na daine sin ag ó cafe ag githe tapés an sin. Yeah, tá sé go hálinn tá saoil deas ag na Spáinn go léon dó faoi sin brant na hart an sin go hálinn ach bhfuil tá mé dul thart dríthir an seo. Yeah. Alright, all light. Réintach ar fad ach bhfuil tá mé dul ar na cobblestones an isis. Siú leis an Rocky Road to Dublin, Branna mac an sin. Yeah, feic tá ewan mar héas an sin. Tá sé go deas. Agus tá an grain fós ag spalbanú orm feic daoine ag siúil ar an sráid. Just aber a lá le duine éigean an seo. Aber a lá an seo. Ó lei! Cén cuia bhfuil sib? Lad ar an rúthar an sin. Right, Dave. What's the thought too?